Быйыл милли батырыбыҙ Салауат Юлаевтың тыуыуына 266 йыл тула. Салауат менән беҙҙе бәйләгән ваҡыт арауығы йылдан-йыл оҙоҫлаша барһа ла, батырыбыҙ исеме үлемһеҙ. Салауат рухы йырҙарыбыҙҙа, Салауат һыны рәсем скульптураларҙа, Салауат образы сәхнәләрҙә, исеме ир арыҫландарыбыҙҙа. Салауат районы — мөғжизәле ул урындар. Бер яғынан ҡуя ташлы ҡара урмандар менән ҡапланған тауҙар, ә икенсе яҡтан ярһыу йылғалар, өсөнсө яҡтан икһеҙ-сикһеҙ далалар. Ошондай иҫ киткес матур урында йәшәгән Салауат ырыуы. Ошо урында, Тәкә ауылында, 1754 йылдың 16 июнендә старшина Юлай Аҙналин ғаиләһендә 3нсе бала тыуа. Ул Салауат. Атаһы Юлай Аҙналин бик аҡыллы һәм ҡыйыу кеше булған. Ул башҡорттарҙың бер нисә ихтилалында ҡатнашҡан, төрлө хәрби походтарҙа, һуғыштарҙа йөрөгән. 1756-63 йылдарҙа прустарға ҡаршы 7 йыллыҡ һуғышта Юлай башҡорт отрядына етәкселек иткән һәм күрһәткән батырлыҡтары өсөн миҙал менән бүләкләнгән. Оҙаҡ йылдар үҙ олоҫонда старшина булып торған. Салауаттың әсәһе тураһында мәғлүмәт бик аҙ. Фольклор материалдары буйынса ул уҡымышлы, сибәр, йырға-моңға әүәҫ хатын булған, шиғырҙар ҙа яҙған. Салауатты яҙырға ла, уҡырға ла, ижад итергә лә әсәһе өйрәткән тип фараз итәләр. Тәьҫирләнеүсе, дәртле һәм шиғри тәбиғәтле Салауат һәр нәмәгә ҡолаҡ һала, үҙ мөнәсәбәтен белдерә, тыуған еренең матурлығына һоҡланып таң ҡала. Ул урман шауын, ағастарҙы япраҡ шаулауын тыңлаған һәм урман йырына ҡушылып үҙе лә йыр һуҙған. Ә нимә тураһында йырлаған һуң? Нимә уны уратып алған һәм бөтә йырға лайыҡ күренештәргә йыр сығарған? Туған яғына булған көслө һөйөүе үҙенән-үҙе йыр бороп күкрәгенән ағылған. Туған илем, минең туған ҡырҙарым, балдай татлы һыуҙарым, яландарым, урманым, күккә ашҡан Уралым. Минең изге төйәгем, һеҙҙе һөйә йөрәгем. Күгәреп күккә үрелгән ҡарлы башын Уралдың, күҙҙең яуын алырҙай матурлығын ҡырҙарҙың. Мәңге маҡтар инем мин, мәңге даңлар инем мин. Туған үҫкән илемдән яҙмышым йыраҡ ташлаһа, һеҙҙе һағынып өлгөрәм, төшөмдә һеҙҙе гел күрәм. Минең туған ҡырҙарым, балдай татлы һыуҙарым, яландарым, урманым, һөйгән һылыу Уралым. Туған яҡтан ел итә, ул миңә хәбәр килтерә, туған үҫкән еремдән, өҙөлөп һөйгән илемдән. Минең туған ҡырҙарҙан, балдай татлы һыуҙарҙан, яландарҙан, урмандан, күккә ашҡан Уралдан миңә хәбәр килтерә. Замандаштарының раҫлауы буйынса Салауат Юлаев урта буйлы, еңел хәрәкәтле, матур кәүҙәле кеше булған. Урыҫ һәм төрки телдәрен һәйбәт белгән. Ҡояшта ҡара янған, тәненән яра эҙҙәр китмәгән, яҡты ҡарашлы, оҙон керпекле был үҫмергә ҡарап тороуы үҙе бер йыуаныс була. Ҡайһы берҙә ул иптәштәрен ҡалдырып, уйынын ташлап, тауҙарға йә урманға сығып китә. Салауаттың күкрәгендә һандуғас, тауҙар, ҡояш, һылыу ҡыҙ хаҡында йырҙар йырыла. Йөрәген тултырған һөйөү хистәре гүзәл моң булып ағыла ла ағыла. Салауат бәләкәйҙән башҡорт халҡының ауыр тормошон, рус колонизаторҙарынан, үҙ байҙарынан аяуһыҙ иҙелеп йәшәүен күреп үҫә. Уның күңелендә иҙеүселәргә ҡара ҡаты асыу һәм нәфрәт тойғолары уята. Тынғы бирмәнеләр шул. Тәүҙә бер яҡтан нагайҙар, ҡойон уйнатып, килеп инеп таланылар, хатта үлтерҙеләр халыҡты. Аҙаҡ урыҫ батшалары һәм уларҙың ярандары баш-баштаҡлыҡ итергә тотондолар. Бөтәһенә лә күберәк ҡиммәтле тиреләр, иң яҡшы аттар кәрәк булды. Аҙаҡ урмандарыбыҙҙы ҡырҡып, беҙҙең тыуған еребеҙгә заводтарын төҙөй башланылар. Түҙмәне халыҡ.
Башҡорт ҡына түгел, бөтә ярлы халыҡ күтәрелде. Урыҫтар да, татарҙар да, марийҙар да. Уҡ, һаҙаҡ, балта һәм суҡмарҙар менән ҡоралланып алған урыҫ ярлыларын Емельян Пугачев, ә башҡорттарҙы Салауат етәкләне. Ә уға ни бары 22 генә йәш ине. Ҡамсыһын һелтәп, атына атланыуға Салауат артынан 100 һыбайлы сапты. Уның урынына ҙур ғәскәр яуап бирҙе. Шулай итеп, 3000 башҡортто күтәрҙе һәм ышаныслы етәксе булды уларға. 1773 йылда Рәсәйҙә батша властарына һәм помещик-крепостниктарға ҡаршы йүнәлтелгән крәҫтиәндәр һуғышы башлана. Пугачевтың ғәҙел батша булыуы тураһындағы хәбәр башҡорт ауылдарына ла барып етә. Пугачев башҡорт атлыларының ҙур отрядына етәксе итеп тәғәйенләнә һәм Пугачев ғәскәрләренә ҡаршы һуғышҡа ебәрелә. Ләкин батыр йөрәге ҡушҡанса эшләй. Үҙ отряды менән Пугачевҡа ҡушылырға ҡарар итә. Крәҫтиәндәр ихтилалы бик ҙур ерҙәрҙе сулҡап ала. Салауат һуғыштарҙа ла иҫ киткес батырлыҡтар күрһәтә. Юлай Аҙналин иҙеүселәргә ҡаршы ғәҙел көрәштә батыр улын яҡлап сыға. Ләкин ихтилалсыларҙың асыҡ ҡына хәрәкәт планы булмай. Баш күтәреүселәр батшаның күптәр һәм мылтыҡтар менән ҡоралландырылған, хәрби хеҙмәткә ҡаты дисциплинаға өйрәтелгән регуляр армияһына ҡаршы тора алмай. Пугачевтың төп көстәрен Ҡазан янында ҡыйратылғандан һуң, батша властары һуғышта ҡатнашыусыларҙы бығаса күрелмәгән планһыҙлыҡ менән язалай башлай. Башҡортостанда тотош ауылдар яндырыла, әсир алынғандар ҡаты язалана. Салауат ихтилал баҫтырылып, Пугачев тотолғандан һуң да хөкүмәт ғәскәрҙәренә ҡаршы көрәшен дауам итә. Ул 1774 йылдың 25 ноябрендә Шайтан көҙәй волосының Миңдәш ауылы янында ҡулға алына. Өфө, Ҡазан, Мәскәү, Оренбург ҡалаларында һәм йәнә Өфөлә оҙаҡ тикшеренеү үткәрелгәндән һуң 1775 йылдың 15 июлендә хөкөм ҡарары сығарыла. Салауат атаһы менән бергә ҡамсы менән һуҡтырылыуға, танау япраҡтарын ҡырҡыуға һәм маңлайы менән яңаҡтарына ҡыҙҙырып, тамғалар баҫыуға дусар ителә. 1775 йылдың 2 октябрендә аяҡ-ҡулдары боғаулы аталы-уллы батырҙар Балтик диңгеҙе буйындағы Регервик крепосына, хәҙерге Павловский ҡалаһы, ғүмерлек һөргөнгә ебәрелә. Салауат Юлаев сирек булат ғүмерен боғауҙа үткәрә. Халыҡ батыры 25 йыл һөргөндә тотолоп, 1807 йылдың 26 сентябрендә донъя ҡуя. Уға ни бары 48 йәш була. Балтик диңгеҙе ярҙары Уралдың ирек һөйгән улына һуңғы төйәк була. Яугир һәм шағир Салауаттың исеме халҡыбыҙҙың йөрәгендә мәңгелек урын алды. Уның образы халыҡ ижадында, әҙәби әҫәрҙәрҙә, һынлы сәнғәт һәм скульптурала мәңгелләштерелде. Ағиҙел ярында һыбайлы Салауаттың суйындан ҡоролған мөһабәт һыны ҡалҡып тора. Туған районы, ҡала, урамдар, кинотеатрҙар, төрлө ойошма, йылға һәм океан караптары уның исемен йөрөтә. Республикабыҙҙың Салауат Юлаев исемендәге хоккей командаһы ла бөтә илгә билдәле. Салауат районының Үҙәге, Малаяҙҙа һәм Әлкә ауылында музей асылды. Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы, уның исемендәге орден булдырылды. Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты хеҙмәткәрҙәре Салауат Юлаев энциклопедияһын нәшер итте. Салауат Юлаев ул беҙҙең милли батырыбыҙ, халҡыбыҙ өсөн, иркебеҙ өсөн көрәшкән кеше, шағир-импровизатор. Ул үлемдән, язалауҙарҙан да ҡурҡмай, туған халҡының ирке өсөн аҫыл ғүмерен биргән. Халҡыбыҙ батырын онотмай, ҙурлап күңелендә һаҡлай. Уның матур исемен, шиғырҙарын килер быуынға еткерә. Салауат Юлаев, Уралым. Ай, Уралым, Уралым, күгәреп ятҡан Уралым, нурға сумған түбәһе, күккә ашҡан Уралым. Һине маҡтай йырҙарым, һине данлай йырҙарым. Төнөн күккә ай ҡалҡһа, алтындай балҡый Уралтау. Көндөҙ күккә көн ҡалҡһа, көмөштәй балҡый Уралтау. Биттәрендә Уралтау, ҡамыштай ҡарағай урманың, итәгендә Уралтау, баластай болон ҡырҙарың. Ҡыҙарып ҡалҡҡан ҡояшты, һайрап ҡаршылай ҡоштарың. Төнйырап батҡан ҡояшты, һайрап оҙата ҡоштарың. Ай, Уралым, Уралым, һылыу да һылыу Уралым. Һүҙем бөтһә лә телемдә, йырым бөтмәне Уралым. Маҡтап
урай уйнаһам, бөтмәй дә торган көй булыр. Данлап йырым йырлаһам, бөтмәй дә торган йыр булыр. Салават Юлаевтың ижады мираҫынан 500-дән ашыу шиғыр юлдары билдәле. Шиғырҙа автор туған яҡтың тәбиғәте менән һоҡлана, туғандары, яҡындары эргәһендә булыуына ҡыуана, туған яҡ, ғаилә йылыһында бәхет күрә. Салауат Юлаев яҙған шиғырҙарында уның телмәре аныҡ, тура һүҙле. Яу, уҡ, егеткә шиғырҙарында иҙеүселәргә ҡаршы көрәшкә өндәү яңғырай. Уралым, Туған ил, Һандуғас шиғырҙары батырҙың туған ерен өҙөлөп һөйөү хистәрен сағылдыра. Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапханаһының йәштәр уҡыу үҙәгендә Салауат Юлаевтың тормош юлы, ижады тураһында төрлө рус һәм башҡорт авторҙарының тарихи-документаль, художестволы әҫәрҙәре һәм Салауат батырҙың үҙе ижад иткән шиғырҙар китаптары бар. Сығып салбыуаттар аша, сапсындырып, суйын саптарып, Ұран халып, илгә ай салауат, мәңгелеккә әйнәй саптарып.